Let be light. Nyob zoo peb cov ntseeg txhua leej txhua tus, zoo siab txais tos nkag los hauv laj kab Kuv Nug Koj Teb. Hnub no kuj yog hnub uas tshwj xeeb heev vim tias peb pawg ntseeg Nab Pheej Xwm Viv Yom cav ib lub ngas hu hais tias Fij Qoob Loo Thawj Phaum. Hnub no kuv yuav nug peb cov tswv cuab nyob hauv pawg ntseeg no hais tias koj tau kawm dab tsi ntawm lub ngas no? Ok, peb mus saib ua ke. Lub ngas uas Fij Qoob Loo no ces kuj yog ib lub ngas uas tshiab kawg nkaus rau kuv yom. Uas nyob rau kuv lub neej ces thawj thawj zaug zaum no pom thiab zaum no yog zaum uas peb tuaj fij qoob loo no ces yog yam uas tshiab kawg nkaus thiab yus pom tau hais tias Vajtswv foom koob hmoov rau yus ib lub xyoo los txwm nkaus yam yuav muab rau Vajtswv yog thawj thawj phaum qoob loo lossis tias yam qoob loo uas zoo kawg nkaus uas tshiab tshaj plaws muab rau Vajtswv yog thawj thawj yam uas zoo tshaj plaws ntawm no. Yam uas kuv paub kiag hais tias qhov no yog piv txog dab tsi thiab tseem ceeb npaum li cas no yog piv txog uas Tswv Yexus uas yog thawj thawj tug uas nws tuag thiab sawv rov qab los. Tsis tas li ntawd xwb, nws tseem piv txog qhov uas thawj thawj phaum uas yog Vajtswv yuav los tos cov tib neeg uas ncaj ncees mus nrog Vajtswv nyob uas ib txhiab xyoo ntawd. Lub ngas no yog ib lub ngas uas hais txog ib xyoos puag ncig Vajtswv tsom kwm peb, peb thiaj tau qoob tau loo li ntawd. Thiab nws qhia txog tias kom yus yuav tsum muab yam khoom uas dawb huv rau Vajtswv. Lub ngas no kuv tau paub txog ntau yam uas kuv tsis tau paub dua rau qhov tias yav tag dhau los yus yog ib tug ntseeg tiam sis mas yus tsis tau paub txog kev ntseeg tseeb thiab. Hnub no tuaj xwb lawm qhia txog kev fij qoob loo rau, ces yus khaws tau tej yam tshiab tshiab uas yus tsis tau tau dua yus tus kheej dua li. Qhov kuv tau yog Vajtswv txoj lus yuav tsum qhia tias kom yus yuav tsum muab yam zoo tshaj plaws fij rau Vajtswv yom. Yam yus tau yog yam yus yuav tsum, txawm yog yus yuav fij yus tus kheej lossis yus fij tej khoom uas yus yuav muab rau Vajtswv, yuav tsum xaiv qhov zoo tshaj plaws pub rau Vajtswv yus thiaj tau koob hmoov. Xwb a thib npais ntawd yom, ces kuv xam phav txog Vajtswv txoj kev hlub, Vajtswv tej koob hmoov ntawd yom. Nws laub lug yam cuag yam nej txoj nkauj pij xiaj ntawd. No kuj yog pas nyas kaj uas peb cov team ngas Let Be Light lais kas Kuv Nug Koj Teb tau thaij rau peb sawv daws tau saib os. Ces mam sib ntsib lwm xyoo.